Hei, 7 tahun tak masuk UCL, 14 tahun tak masuk quarter final. Sekali yang masuk quarter final, jumpa balik sahabat karib depa Bayern. Kesian kat Arsenal. Assalamualaikum dan selamat datang ke Pala Bola Studio. So dalam video kali ni kita nak buat UCL dan juga Europa League punya prediction untuk undian quarter final. Tak silap aku dalam Jumaat lepas undian dah pun berjalan untuk Champions League dan juga Europa League. So kita dah tengok dah beberapa keputusan yang menarik. Dan bagi aku Champions League punya quarter final memang menarik lah mat. Dah tak ada tim underdog, so semua big game. Dan dekat Europa League pun ada beberapa game tumpuan yang kita nak tengok nanti. So tak mau cakap banyak, kita nak buat prediction untuk setiap game. Ni pandangan daripada aku sendiri aku tak ambil daripada mana-mana pihak. Aku yang buat prediction sendiri siapa yang akan layak. Kita tengok betul ke tak nanti. Kok hampa nanti kan habis game Europa League dengan Champions League nanti quarter final nanti, hampa cuba masuk balik dalam video ni, hampa tengok betul tak aku predict. So untuk step tu kita akan senaraikan dua faktor. Yang pertama adalah best play depa dan yang kedua adalah form depa season ni okey ke dak. Tak mau cakap banyak, kita masuk undian Europa League dulu. Game pertama Benfica dengan pasukan Marseille. Bagi aku game ni agak tricky lah sebab kita tak tahu siapa yang betul-betul kuat. Sebab Benfica mereka memang jago dekat Liga Portugal. Lain ni mereka duduk dekat nombor 2 dekat Liga, tapi still mereka pasukan yang kuat. Kalau pasukan Marseille pula, walaupun dekat Liga mereka ni tak perform sangat, tapi dekat Europe boleh kata okey juga. So untuk pasukan Benfica, best player mereka aku rasa mungkin antara dua, iaitu Rafa Silva ataupun Marcos Leonardo. Di mana ada kat situ lah, tapi dia pun dah berusia dah. Marcos Leonardo ni kalau hampa nak tahu, dia adalah bekas striker pasukan Santos last season. Season ni pun dia perform okey juga lah dekat pasukan Benfica. Form untuk pasukan Porto aku boleh kata okey je lah, tak adalah padu sangat season ni sebab mereka pun pernah kena bantai dengan pasukan Porto sampai 5-0. Untuk Marseille pula, best player mereka tak lain tak bukanlah adalah Pierre-Emerick Aubameyang. Dan form mereka dalam Liga tak okey tau. Dan dekat Europa League pun bukanlah padu sangat. Mereka ni hampir tersikir itu lepas kena dengan pasukan Villarreal. Tapi nasib baik lah first game mereka boleh menang 4-0. Tapi siapa yang akan lepas, aku predict pasukan Benfica yang akan lepas. So kita masuk ke next game, iaitu Leverkusen dengan pasukan West Ham. Leverkusen macam kita tahu form mereka memang cukup padu season ni, tak kalah lagi pun season ni. Hari tu hampir-hampir tersingkir dengan pasukan Karabakh, tapi tiba-tiba buat comeback last minute, 2 gol masa kecederaan Patrick Schick, bawa mereka ke quarter final. Best player untuk pasukan Leverkusen musim ni aku tak tahu nak pilih siapa sebab semua pasukan Leverkusen lah ni tengah perform. Tapi aku pilih Alejandro Grimaldo. Walaupun dia ni left wing back, tapi dia antara penggerak utama serangan untuk pasukan Leverkusen musim ni. Untuk pasukan West Ham pula, mereka ni lebih kurang macam season dia pemain dekat Conference League, yang mana mereka ni tak terlalu fokus dalam Liga, tapi dalam Liga pun mereka tak adalah teruk sangat. Okey je lah kan. Tapi dalam Europa League mereka boleh kata perform juga. Best player untuk pasukan West Ham aku rasa adalah Mohamed Kudus. Siapa akan lepas? Aku rasa game ni mungkinlah pasukan Leverkusen. Game seterusnya Roma dengan pasukan Milan. Aku boleh kata dalam 4 game dalam Europa League ni adalah game paling besar. 2 gegasi daripada Itali, tapi sayanglah dekat Europa League. Untuk pasukan Roma, best player untuk pasukan Roma musim ni adalah Paulo Dybala. Kalau hampa nak tahu, Paulo Dybala adalah best player untuk pasukan Roma musim ni setakat lah, dan juga dia adalah top scorer untuk pasukan Roma musim ni. Form pasukan Roma lagi-lagi lepas Mourinho belah daripada pasukan Roma. Walaupun kita boleh kata Roma tak menghargai jasa Mourinho, tapi Daniel De Rossi berjaya kembalikan performa pasukan Roma. Tapi kita tak tahulah adakah De Rossi berjaya bawa pasukan Roma ni untuk menang saja every game ataupun boleh menang trofi. So kita tengoklah nanti macam mana. Tapi setakat form Roma memang cun. Siap bantai berata 4-0 macam biasa je hari tu. Lepas tu last game 1-0 tu kita boleh kata predictable lah sebab mereka dah selesai dah first game kan. Untuk pasukan Milan, best player mereka adalah Rafael Leao. Rafael Leao season ni memang padu mat. Lagi-lagi lepas ada skor lawan dengan pasukan Slavia Praha itu. So aku rasa mungkin Rafael Leao akan jadi ancaman terbesar lah untuk pasukan Roma. Performa pasukan Milan season ni pun aku boleh kata suam-suam je lah. Tak ada lah padu sangat, cuma okey lah. So kalau nak predict siapa akan lepas, aku tak boleh jangkau tau. Kalau lah ni Mourinho still jaga pasukan Roma, aku memang kata Milan akan lepas. Sebab apa? Sebab waktu Mourinho jaga Roma, waktu sebelum dia kena pecat, hang boleh tengok moral player Roma memang agak down tau. Tapi moral player Roma lah ni semua tengah solid. Dan Milan pula, kalau hampa perasan dekat kompetisi Europe dalam beberapa tahun kebelakangan ni, kalau jumpa tim daripada Itali, walaupun mereka tengah kuat macam mana pun, mereka akan tersiduk tau. Tapi still aku predict pasukan Milan akan lepas daripada game ni. Last game untuk Europa League iaitu pasukan Liverpool dan juga pasukan Atalanta. Game ni agak menarik juga. Sebab apa? Sebab
Sebab Liverpool dalam game ni sambil depa lawan dengan Atalanta sambil minum ayak. Sebab apa? Jangan minum ayak bulan puasa, batal puasa. Maksud aku, depa ni sambil menjelang, depa minum ayak tau. Sebab sambil-sambil depa lawan dengan pasukan Atalanta, depa juga boleh scout depan-depan permainan turn kod minus midfield pasukan Atalanta yang Liverpool memang nak dapatkan next season. Untuk pasukan Liverpool, best player depa tak lain tak bukanlah adalah Muhammad Salah. Dalam ni Liverpool tengah dalam best performance depa. Tak kira lah dalam mana-mana competition sekalipun, Liverpool masih mengekalkan momentum depa. Last game lawan dengan Sparta Praha, depa kenduri betul dengan pasukan Sparta Praha tu. Tapi ini Atalanta adalah antara pasukan yang kuat juga daripada Itali, dan best player untuk pasukan Atalanta aku rasa adalah tungkuk minus lah. Midfield lah Liverpool tengah perhatikan lah ni. Dan form Atalanta dalam Liga kurang sikit lah, tapi kalau dalam Europa League okey. So kita nak predict siapa lepas? Atalanta? Takkanlah Atalanta, mestilah Liverpool. Aku rasa tim yang mungkin akan boleh stop Liverpool dalam kompetisi Europa League kali ni pun mungkinlah pasukan Leverkusen. Tapi kita tengoklah nanti macam mana kan. Adakah Atalanta boleh buat kejutan? Tapi prediction aku Liverpool lepas. So itulah kita predict 4 pasukan yang akan ke semi-final, iaitu pasukan Benfica, pasukan Leverkusen, pasukan AC Milan dan juga pasukan Liverpool. So kita masuk ke Champions League quarter final draw pula. Kita tengok game pertama, iaitu game pasukan Borussia Dortmund dan juga pasukan Atletico. Game ni aku sayang tau. Aku bukanlah nak pandang rendah dekat Dortmund dengan Atletico, tapi bagi aku dalam 8 tim ni, tim yang kita rasa nak paling tersingkir awal Dortmund dengan Atletico lah. Sebab apa? Sebab Dortmund ni padu macam mana pun, dia pun takkan menang Champions League punya. Kalau masuk final sekalipun, dia pun akan kalah. Dia pun tak jadi tim favourite. Atletico pula, dia pun ni tak kira lah lawan dengan tim macam mana pun, depa still akan kekalkan dengan cara permainan depa tu, membuatkan permainan pasukan lawan tu akan jadi bosan gila. Sebab depa ni akan main low block lah. Tapi no, sekali bergabung dua-dua main dekat quarter final. Tapi kita tahu performa kedua-dua pasukan lah. Untuk pasukan Dortmund best player untuk pasukan Dortmund season ni aku rasa mungkin Niklas Füllkrug, striker untuk pasukan Dortmund. Dia ni striker favourite aku mat. Memang typical finisher nombor 9. Performa untuk pasukan Dortmund dalam Liga boleh kata suan-suan kuku je lah. Tapi dalam Champions League memang padu. Sebab apa? Ingat balik dalam group of death depa lah champion. Lepas tu dekat round 16 pun depa boleh singkirkan pasukan PSV Eindhoven, pasukan yang tak kalah lagi dalam Liga Belanda. Untuk pasukan Atletico Madrid, aku rasa best player depa adalah Antoine Griezmann. Sama jugalah performa depa macam Dortmund, dalam Liga tak padu tapi dalam UCL padu. So kita nak predict siapa akan lepas ni aku tak jangka siapa dia. Tapi mungkin aku rasa Dortmund akan ada kesukaran lawan dengan pasukan Atletico. Lagi-lagi Atletico main low block dan juga depa ni main fast counter attack. So aku predict game ni aku rasa kemungkinan pasukan Atletico Madrid akan lepas ke semifinal. So siapa Atletico Madrid akan jumpa kalau depa ke semifinal? Antara pasukan PSG dan juga Barcelona. So game pasukan PSG dan juga Barcelona, kita ingat balik last time pasukan Barca lawan dengan ex-manager depa, tak kira lah mana-mana ex-manager, Barca mesti akan menang. Dan kali ni adakah Barca akan menang lawan dengan pasukan Paris Saint-Germain under Luis Enrique? Kita tengok kedua-dua pasukan performa depa macam mana lah ni. Untuk pasukan Paris Saint-Germain aku rasa PSG season ni depa lain daripada season lain tau. Memanglah depa still bergantung dengan Kylian Mbappe. Tapi yang boleh tengok pasukan Paris Saint-Germain musim ni depa lebih kepada team performance. Depa bukan kepada play performance. Contoh kalau pasukan Paris Saint-Germain dalam satu-satu game, kalau Mbappe tak perform, PSG tak perform. Tapi musim ni untuk pasukan Paris Saint-Germain, kalau Mbappe tak perform, sekalipun Mbappe tak main, Paris Saint-Germain still boleh perform. So itulah Luis Enrique berjaya bawakan gameplay team performance untuk pasukan Paris Saint-Germain. So boleh kata pasukan PSG punya team dia bukan one man show, depa team punya performance tapi depa ada cheat mode iaitu Mbappe. Dan best player untuk pasukan Paris Saint-Germain tak lain tak bukanlah mesti Kylian Mbappe. Dan form depa memang tengah cun gila lah ni. Untuk Barcelona, best player untuk pasukan Barca lah ni aku rasa adalah Lamine Yamal mungkin. Lewandowski okey tapi dia pun nampak dah suasana dah season ni. Yang banyak gerakan attacking pasukan Barca season ni adalah Lamine Yamal. Baru 16 tahun. Performa Barca season ni kita tak dapat jangka, saat-saat bagus, saat-saat tak. Tapi lepas Xavi umumkan dan dia ni akan letakkan jawatan hujung musim, performa Barca nampak okey pula kan. So siapa akan lepas ke semifinal? Aku rasa kemungkinan lah pasukan Paris Saint-Germain. Sebab aku syok nak tengok nanti taktikal Xavi dan juga taktikal Luis Enrique. Yang mana kita tahu dua-dua manager ni suka gunakan taktikal tiki-taka. Tapi PSG depa ada cheat mode, depa ada Mbappe. Itulah kelebihan depa. So itulah aku ramalkan pasukan Paris Saint-Germain akan lepas ke semifinal. Dan mungkin semifinal akan ada game PSG dengan pasukan Atletico Madrid. So next game, setelah 7 tahun tak masuk UCL, 14 tahun tak masuk quarter final, sekali jumpa pasukan Bayern, itulah Arsenal.
Arsenal lawan dengan pasukan Bayern. Walaupun Arsenal lah depa ni dijadualkan jumpa dengan pasukan Bayern, tapi aku rasa ni bukan perakhiran untuk pasukan Arsenal. Sebab kalau kita nak compare Arsenal season ni dengan Arsenal 7 tahun lepas, tak silap aku waktu tu dia bertanding dengan Bayern juga kot, yang kena belasah tu kan. Aku rasa kekuatan pasukan Arsenal kalau kita nak compare dulu dengan law memang jauh beza. So fan-fan Arsenal, aku rasa hampa ni tak payah cok lah jumpa pasukan Bayern. Bayern season ni tak ada lah padu sangat pun. Lawan MU pun sengit. Aku kata jangan takut, tapi jangan riak sangat lah, sekali riak orang menyampah pula kan. Dan Arsenal season ni setakat lah tara nak jumpa Bayern ni, Arsenal dalam momentum yang cukup baik. Tapi kita tak tahulah dalam tempoh 30 hari sebelum jumpa Bayern ni apa-apa boleh jadi. Dan best player untuk pasukan Arsenal season ni aku rasa adalah Martin Odegaard, perancang untuk pasukan Arsenal dan juga kapten untuk pasukan Arsenal. Dan form pasukan Arsenal season ni memang cukup padu lah. Lah ni setakatlah duduk dekat top table. Untuk pasukan Bayern lah, best player untuk depa tak lain tak bukanlah adalah Harry Kane, top scorer untuk pasukan Bayern season ni. Tapi itulah hang kesian jugalah dekat Kane kan, dalam banyak-banyak tahun Bayern perform, tiba-tiba Kane main dia meletup dekat Bayern, lain kali Bayern pun meletup sekali. Tapi Bayern meletup tu meletup kanak lah. Performa Bayern season ni lah, depa ni best juga. Tapi suam-suam jugalah, depa ni tak adalah sekuat macam musim lepas. Musim lepas pun depa tak kuat sebenarnya. Dalam 2 musim lepas depa kuat. So siapa aku predikkan akan ke semifinal? Aku predik kali ni Arsenal akan berjaya balas dendam dengan pasukan Bayern Munich. Yang mungkin akan stop Arsenal untuk menang dalam game ni just mentality depa je. Aku harapkan Arsenal lupakan mentality kekalahan depa tu lagi-lagi dengan pasukan Bayern dan fokus untuk kalahkan Bayern untuk ke semifinal. So siapa lawan yang Arsenal akan jumpa kalau ke semifinal? Bagi aku ni bukan mudah. Semifinal antara pasukan Manchester City dan juga pasukan Real Madrid. Hui, game ni awal sangat lah mat. MC dengan Real Madrid quarter final dah jumpa dah. Patutnya jumpa lah dekat semi ke, dekat final ke, barulah menarik. Tapi dekat quarter final pun mereka dah sajikan kita game macam ni. MC dengan Real Madrid, kita boleh kata dalam 3 tahun terakhir, pertemuan dua pasukan ni selalu adalah pertemuan yang sangat-sangat menarik. Sebab apa? Sebab bila MC jumpa dengan Real Madrid, masing-masing tengah perform, so game akan jadi sangat-sangat intense. Tapi kecuali last season lah kan, yang Real Madrid kena bantai tu, tak ada buat apa lah. Untuk Manchester City lah, best player untuk pasukan MC adalah Kevin De Bruyne ataupun lah ni aku rasa Phil Foden. Dan Manchester City lah ni orang tak perasan tau, sebenarnya lah ni Man City tengah dalam best performance mereka. Tapi tak adalah the best macam last season, tapi still antara the best juga. Ramai orang favourite kan Liverpool untuk menang banyak trofi, Arsenal nak menang Liga. Tapi kita tengoklah MC lah ni tengah pelan-pelan je. Mereka still main dalam FA Cup, still main dalam Champions League dan still dalam title race dalam Liga. Kemungkinan mana kita tahu MC boleh dapat treble 2 kali berturut-turut. Tu memang ramai koyak orang nanti kan. Untuk pasukan Real Madrid, best player untuk pasukan Real Madrid musim ni adalah Jude Bellingham. Performa pasukan Real Madrid season ni kita tak boleh nafikan, walaupun lah ni mereka duduk dekat top table Liga, tapi performa mereka season ni adalah suam-suam kuku je. Mereka banyak bergantung dekat goalkeeper tau, Andre Lunin. Hampa cuba tengok game round 16 lah, Real Madrid lawan dengan pasukan Leipzig. Real Madrid hampir tersingkir tau. Nasib baiklah Lunin perform dalam round 16 tu. So dekat game quarter final ni aku wish good luck lah dekat pasukan Real Madrid. Kita tengok bolehkah mereka bergantung dekat goalkeeper untuk menang lawan dengan pasukan FC nanti. Tapi tu lah, satu dia Real Madrid mungkin akan lepas juga. Possibility mereka nak lepas tu ada juga sebabkan mentality UCL. Kalau kita tengok last 2 season yang waktu Real Madrid buat comeback bersejarah dengan pasukan Manchester City tu, game tu pun sebenarnya Manchester City main lagi bagus daripada Real Madrid. Tapi disebabkan mentality UCL, mereka boleh comeback dengan pasukan Manchester City. So siapa aku predikkan akan lepas ke semifinal? Kali ni aku rasa mungkinlah MC lagi kot. Sebab aku rasa Real Madrid kena sabar sat. Season ni jadi pasuan-pasuan kuku. Next season dia pun meletup. Dengan ada Mbappe, dengan ada Alphonso Davies, memang mampu lah semua tim lain. Tapi season ni kena sabar sat. Macam tu lah. So tu lah aku predikkan dekat quarter final ni akan ada 4 pasukan yang lepas, iaitu pasukan Atletico Madrid, pasukan Paris Saint-Germain, pasukan Arsenal dan juga pasukan Manchester City. So aku harapkan pertemuan dekat semifinal nanti MC lawan Arsenal, Atletico lawan dengan pasukan Paris Saint-Germain. Ni bukan pandang rendah dekat pasukan lain yang aku tak pilih tau, tapi hampa boleh juga utarakan pendapat hampa dekat komen kat bawah. Adakah hampa rasa prediction aku ni betul ataupun tak? So itulah video kali ni dan terima kasih sebab tonton sampai habis. Jangan lupa like, jangan lupa share, jangan lupa subscribe. Aku Solehan. Assalamualaikum.